Dobra, oficjalnie witam was serdecznie. Trochę po 21, także wybaczcie za dzisiejsze spóźnienie, 6 czerwca. Dawid Borcuk z kanału Świadomi Traderzy. Słuchajcie, pamiętajcie oczywiście na wstępie, wszystko co wam przekazuję ma charakter jedynie edukacyjny i nie są to porady inwestycyjne. Tutaj powiem wam tak, jeśli chodzi o ten setup na Goldzie, który sobie dzisiaj omówiliśmy na grupie, bo oczywiście dokładnie go nawet na nagraniu wam go przedstawiłem. Tutaj przypomnę, już nie pamiętam gdzie go ustawiłem, chyba na tym. Na naszym kanale... dyskusję. O, widzę, że coś mi tutaj szwankuje chyba chwilowo ten Discord. No mniejsza z tym. W każdym razie powiedzieliśmy sobie dokładnie o tym setupie. Przypomnę jeszcze raz całe tutaj zagranie, bo wszystkie punkty, wszystkie elementy, które tutaj wskazałem na tym setupie, bardzo ładnie się nam wypełniły, tak? Także przypomnę, tutaj mieliśmy ten setup, może inaczej na razie wykasuję ten szeroki setup, który sobie powiedzieliśmy. O, właśnie. Bo tego typu rzeczy warto sobie zapamiętać rzeczywiście przyszłościowo. Mieliśmy tutaj setup na korekcie pędzącej. Przypomnę, tutaj mamy ten zasięg korekty, który braliśmy pod uwagę. Odnosiliśmy sobie do obecnej sytuacji, tak? I tutaj bardzo ładnie reagowaliśmy, utworzył nam się układ harmoniczny, przepraszam. No i powiedzieliśmy sobie tak, że setup na korekcie pędzącej, bardzo ładną reakcję z niego tutaj widzieliśmy. I powiedzieliśmy sobie dzisiaj, że uwaga, czeka nas jeszcze dobicie do 7,86 i najprawdopodobniej będzie tutaj ta pułapka polegająca na tym, że dobijemy do ostatniego mierzenia wewnętrznego 8,86. Także uwaga, bo tutaj mamy również poziomy wynikające z biegunowości. Także zwróćcie uwagę, jak ładnie to zostało zaliczone. I jeszcze wam wspomniałem, żeby zabezpieczyć się również na jedną ewentualność, a mianowicie rynek bardzo często nadbija i testuje bardzo mocne takie poziomy z biegunowości, które mogą nam się tutaj jeszcze uformować i bardzo takim mocnym poziomem właśnie był ten szczyt tutaj z lewej strony, z okolic 3 czerwca, czyli ten, który tutaj teraz wskazuje, gdzie mamy tutaj tę strzałkę. I powiedziałem, że uwaga, bo na ten poziom również trzeba uważać. I zwróćcie uwagę, wszystko dokładnie się wypełniło, wszystkie kroki, które mówiłem, tak? Także mamy 7,86 zaliczone, a właściwie inaczej, wcześniej najpierw mamy zaliczony poziom wynikający z korekty pędzącej, następnie mamy 7,86, następnie 8,86, bardzo ładna reakcja popytowa nam się tutaj pojawiła i finalnie zejście do tego właśnie bieguna, o którym sobie mówiliśmy i wyjście na ostatni szczyt. Czyli to wszystko to, co sobie mówiliśmy, też mówiłem wam, że najprawdopodobniej przy obecnej tendencji będziemy co najmniej retestować jeszcze ten ostatni szczyt. I również to się nas będzie spełniło. Także wszystkie elementy, wszystkie punkty zapowiedzianej dzisiaj analizy, no po prostu można powiedzieć, że rynek wyczytaliśmy jak z książki. Także bardzo się cieszę, że ta analiza w ten sposób nam wyszła. Dobra, w obecnej sytuacji, może na 30-minutówkę pozwolę sobie wejść. O właśnie. Na 30-minutówce, a nie, przepraszam, może nawet na 15. Tak, nawet jeśli chodzi o 15. Tutaj jest taki setup bardzo lokalny oczywiście, tak, więc zaraz sobie wejdziemy jeszcze na wyższy interwał, niemniej ten lokalny setup zależy mi, żeby też wam pokazać, bo tu potencjalnie nawet właściwie piątkę moglibyśmy dać. Potencjalnie wypełnia nam się podejście pod mierzenia wewnętrzne. Chodzi dokładnie o mierzenie 61,8, więc zwróćcie uwagę, w obecnej sytuacji tu rynek na złocie będzie rozgrywał za chwilkę 61,8. Możliwe jest również uformowanie się układu harmonicznego wewnętrznego, tak, więc wtedy będziemy patrzeć na ten ostatni poziom wewnętrzny, aż praktycznie pod tym ostatnim szczytem. Więc uwaga, tutaj mamy bardzo ładny klaster, czyli tak zwany złoty środek, czyli położenie się dwóch konkretnych poziomów Fibonacciego, ale żeby nie było tutaj niespodzianki, może nam tutaj jak najbardziej też zadziałać właśnie ta strefa, którą widzimy tutaj. Więc ta oczywiście wyższa strefa jest tutaj oparta układem harmonicznym wewnętrznym. Także jeszcze dokładnie sobie to rozrysujmy. Punkt B. Dołóżmy sobie drugą część układu, czyli punkt B, punkt C i punkt D. I jeśli będzie sytuacja taka, że, to już wejdę sobie na godzinówkę, jeśli będzie sytuacja taka, że nie wybijemy tego ostatniego szczytu, to najprawdopodobniej będzie nam się tutaj pojawiał schemat na korekcie nieregularnej albo korekcie pędzącej. Już oczywiście mówię, o co chodzi, więc jeśli ten szczyt, te dwa setupy tutaj, które wskazaliśmy, nam wytrzymają, będziemy najprawdopodobniej rozmawiać o ewentualnym pojawieniu się właśnie korekty pędzącej, więc to są mniej więcej te rejony tych ostatnich dołków lub nawet opcji pojawienia się korekty nieregularnej. Przypomnę, że korekta nieregularna jest tworem, w ramach której wybijamy ostatni szczyt i wybijamy ostatni dołek, czyli to są te rejony nawet okolice 2344. Więc mówię, to co się tutaj dzieje w okolicy tego setupu lokalnego, który wspomniałem, będzie bardzo ważne do rozeznania tego setupu ewentualnego kolejnego korekcyjnego. Mam nadzieję, że to w miarę jasne, jeśli chodzi o złoto.
Idziemy dalej. Godzinówka na ropie. I tu jest też setup, który na ten moment, inaczej setup, to jest też moment, do którego prawdopodobnie dochodzimy, czyli moment, w ramach którego będziemy testować najbliższy poziom wynikający z biegunowości. I to prawdopodobnie tylko i wyłącznie to zostawię, ewentualnie wzmocnię sobie jeszcze 50 ten setup, z racji tego, że ropa bardzo lubi 50, czyli to jest taki poziom, tak samo jak 61,8 na Bitcoinie i to jest taki poziom, który na ropie po prostu obowiązkowo trzeba znać. Jest cała ta strefa, czyli to są rejony od 76,40 do okolic 76,03. Mniej więcej to są te rejony. Także ropa jeszcze miejsca ma. Idąc dalej, USD-PLN. USD-PLN wypełnia układ harmoniczny wewnętrzny. Jak sobie tutaj zaobserwujecie, naniesiemy sobie siatkę Fibonacciego właśnie na naszą ostatnią falę, albo właściwie, przepraszam, tutaj chyba nawet mamy wydłużenie Fibonacciego z tego, co widzę. O, właśnie. A nie, nie mamy wydłużenia Fibonacciego. A szkoda. Dobra, naniesiemy siatkę. Czy my mamy potwierdzenie? Nie, nie mamy potwierdzenia zmierzenia fali BC. A szkoda. Bardzo fajnie by się to uformowało. Niemniej mamy tutaj układ harmoniczny jak najbardziej wciąż. Niemniej będzie trochę oczywiście cięższy tutaj do rozegrania, a mianowicie w obecnej sytuacji będziemy patrzyli na ostatnie mierzenie wewnętrzne, czyli ostatnie mierzenie, czyli tutaj w tym przypadku 8,86. To jest aktualnie nasz poziom graniczny, więc szukamy wsparcia w tym rejonie. Zwróćcie uwagę na wolumeny podażowe, chwilowo ich nie ma. Także na razie potencjalna zgodność do właśnie wypełnienia, do zagrania tego układu harmonicznego jest. Gdyby zostały złamane wolumeny, oczywiście wtedy oznaczałoby to, że idziemy z dalszymi poziomami najprawdopodobniej poniżej 3,90. Na ten moment wciąż zgodność jest. Euro-PLN. Bardzo podobnie do USD-PLN, chociaż tutaj troszkę to zmodyfikuję, bo nie będę brał lokalnego mierzenia, a wezmę pod uwagę cały ten impuls wzrostowy. Chociaż właściwie do końca impuls wzrostowy, bo zwróćcie uwagę, że też mamy tutaj wykonanie całego tego ruchu wzrostowego na 3 falach, tak? Czyli mamy falę A, falę B i falę C, więc nie ma jakiegoś zaskoczenia. Podchodzimy powoli pod 61,8, ale najprawdopodobniej to nie będzie nasz finał dla obecnej sytuacji. Sprawdźmy, czy mamy tutaj 2,618 FIBO w klastrze i jest ten poziom tutaj. No, może nie idealnie niestety. Nie jest niestety idealnie, bo szukałem tego klastra, czyli już pewnie wiecie, 2,618 i 8,86, bo to jest zwykle ten klaster, który wskazuje nam na finał układu harmonicznego nietoperza. Nie ma tego klastra, niemniej układ jak najbardziej też możemy rozeznawać i prawdopodobnie będzie on tutaj na rynku grany. Dobra, bierzemy jeszcze raz punkt B, punkt C i druga część układu kończy się właśnie na ostatnim mierzeniu wewnętrznym 8,86. Tylko znowu, jeśli nie mamy tutaj tego potwierdzenia zmierzenia fali BC, trochę cięższy ten układ do zagrania się staje. Idąc do Nasdaqa. Nasdaq wychodzi górą, więc tutaj poziomy zewnętrzne najprawdopodobniej będą grane. Chodzi dokładnie o ostatnie mierzenie zewnętrzne, czyli 161,8. Dokładnie tutaj naniosę. O właśnie, czyli okolice 19 429. Jak jeszcze sobie dodamy siatkę Fibonacci na wcześniejszą, nieco większą falę, to zaobserwujcie, jak ładny klaster nam się tutaj tworzy. Nakładają nam się dwa mierzenia z dużego FI. Także nie ma tutaj zaskoczenia. Dalej jeszcze prawdopodobnie miejsca mamy. Idąc następne aktywo, Natgas, może godzinówkę, chociaż nie, zejdźmy sobie na 30 minut, to całkiem dobrze tutaj będzie widoczne, bo w obecnej sytuacji mamy szansę na to, żeby zrealizować jakiś setup korekcyjny. Jak nawet jeszcze sobie zajdziemy na 15-minutówkę, to zaobserwujemy, że nie wydarzyło się tutaj coś, co jest przypadkiem, a mianowicie wydarzył nam się tutaj układ harmoniczny, nie byle jaki, albo nawet właściwie jeszcze się nie wypełnił, przepraszam. Jeszcze się nam nawet nie wypełnił, więc potencjalnie układ harmoniczny mamy tutaj do wypełnienia. Jest to układ harmoniczny na korekcie nieregularnej, więc jak tutaj zaobserwujecie, jak on nam to się tutaj formuje, czyli mamy falę XA, punkt A i, przepraszam, nie tak chciałem. Mamy punkt XA, mamy tutaj punkt B, następnie jeszcze raz punkt B, punkt C i ostatnie mierzenie wewnętrzne, czyli 8,86. Więc tu uwaga, bo jeśli teraz wybiliśmy ten ostatni, właśnie ten nasz taki lokalny szczyt, no to wyprowadzenie właśnie do ostatniego poziomu wewnętrznego może nam się tutaj zrealizować. Także uwaga, okolice 2,89, jeśli chodzi o Natgas, na razie są oporem. S&P. Dobra, godzinówkę sobie sprawdźmy, co się nam tutaj dzieje na S&P. Może jeszcze niżej zejdźmy. Chociaż nie, może godzinówkę zostawmy. Dobra, zostawimy sobie godzinówkę. Nakłożymy sobie siatkę na
cały ten impuls spadkowy. Wychodzimy powyżej ostatniego szczytu, więc no to samo co w przypadku Nasdaqa. Najprawdopodobniej będziemy się kierować na mierzenia zewnętrzne. Także tak samo jak Nasdaq był rozgrywany na 161,8, tutaj też pojawia się ta szansa. Niemniej pamiętajmy, dokładnie tak samo jak na Nasdaqu, jak się tam przyjrzymy na tych interwałach właśnie z H4 czy D1, najpierw na Nasdaqu zareagowaliśmy na 127,2 i następnie dopiero kieruje nam się droga w kierunku 161,8 i to samo dokładnie może być tutaj. Więc te dwa mierzenia zewnętrzne oczywiście pozostawiamy, niemniej pamiętamy, że to pierwsze mierzenie zewnętrzne jak najbardziej również ma szansę do tego, żeby zareagować nam w obecnej sytuacji. Jeśli chodzi o euro-dolara, nie ukrywam, ja wczoraj się troszkę nastawiałem na to, że potencjalnie uformuje nam się tutaj korekta prosta. W ten sposób jeszcze wyglądał tutaj ten setup, więc nie ukrywam, że polowałem na niego, miałem nadzieję właśnie, że to wybicie tego ostatniego tej dołka pokieruje nas na wykończenie korekty prostej. I tak się nie stało, więc tego entry tutaj nie było. A szkoda, mówię, bardzo fajnie ten setup wyglądał. Teraz sprawdźmy, dokąd aktualnie wykres nas kieruje, przepraszam. Czyli również nakładam sobie siatkę Fibonacciego od szczytu do najniższego dołka. Mamy reakcję z 61,8 i też widzimy wypełniony układ harmoniczny wewnętrzny, czyli punkty X, A, następnie punkt B. I teraz jeszcze raz punkt B, punkt C i punkt D. Także widzimy, że już wypełnił się układ harmoniczny Gartleya. Ale tutaj uwaga na jeszcze jedną rzecz. To samo, co Wam mówiłem na poprzedniej naszej analizie, czyli z rynku kryptowalut. Bardzo często jest tak, że z 7,86 widzimy finalnie reakcję podażową, ale następnie dobijamy do ostatniego poziomu wewnętrznego 8,86. Jak się jeszcze przyjrzycie, to osoby, które kojarzą układy harmoniczne alternatywne, też dostrzegą tutaj pewnego rodzaju zależność, którą mamy. A mianowicie, już Wam dokładnie pokazuję, o co chodzi. Czyli mamy punkty XA, następnie punkt B właśnie w okolicy 61,8 i dalej jeszcze raz punkt B, punkt C i punkt D kierowany do ostatniego poziomu wewnętrznego, czyli układ harmoniczny Sharka, tak? Czyli układ harmoniczny alternatywny w tej wersji, bo oczywiście rozeznajemy go w dwóch wersjach, czyli w wariancie zewnętrznym na 1,13 i wariancie wewnętrznym na 8,86. I to mierzenie 8,86 w tym przypadku tutaj nam podchodzi jako najbliższy opór. Więc i dla setupu z układem harmonicznym wewnętrznym Gartleya, jak i dla układu harmonicznego alternatywnego Sharka, ten sam punkt mamy i dwa setupy, można powiedzieć, dwa układy w jednym miejscu nam tutaj wypadają. Idąc do DAX-a. DAX może 30. Widzę, że dzisiaj dużo setupów na niższych interwałach. Pewnie będziemy sobie analizować, bo tak nam po prostu dzisiaj teraz rynek pokazuje. Daliśmy sobie jeszcze siatkę Fibonacciego. Jeszcze 50 nie mamy, więc do 50 najprawdopodobniej za chwilkę będziemy się tutaj kierować, ale jeszcze biorę pod uwagę jedną rzecz, bo mamy tutaj jeszcze troszkę bardziej lokalnie już formujący się układ harmoniczny, który właśnie pokieruje nas do 50 Fibonacciego z tego szerszego mierzenia. Pamiętajmy, że jeśli chodzi o indeksy, to mierzenie z 50 również bierzemy pod uwagę, bo bardzo często jest tak, że najpierw na tym mierzeniu mamy reakcję, a dopiero później ewentualnie dochodzimy do 61,8. Więc rozeznajemy sobie układ harmoniczny, czyli mamy punkty A, X, A, B na 61,8. Idziemy dalej, punkt, jeszcze raz B, punkt C i mierzenie 7,86. Tutaj, uwaga, w tym klastrze z tą 50, tak, czyli z tego szerokiego mierzenia. I tak wygląda ten setup i tak wygląda to zakończenie tego układu harmonicznego. I tu uwaga, jeszcze zwrócę uwagę na zmyłkę, która może nastąpić, a mianowicie chodzi o zmyłkę właśnie w biegunowości na tym poziomie. Więc żeby nie było zaskoczenia, że 7,86 zostanie zaliczone, tak jak w poprzednim przypadku mówiłem Wam o 7,86, że bardzo często widzimy rzeczywiście z tego poziomu reakcję i finalnie jeszcze dobicie do tego ostatniego poziomu wewnętrznego, czyli 8,86, tu też może się to zadziać, dlatego jeden i drugi poziom bierzemy pod uwagę. Dobra, idąc dalej, do pszenicy. Pszenica korekta nieregularna najprawdopodobniej nam się tutaj już wypełnia. Też sprawdźmy taki troszkę bardziej lokalny setup, bo on będzie nam tutaj przede wszystkim grał pierwsze skrzypce, czyli mamy punkt A, B i teraz punkt C i już teraz jesteśmy na tym klastrze, który nas interesuje, więc tu jest to najbliższe wsparcie, ale uwaga, patrzymy na otoczenie. Tak? Czyli mamy malejący wolumen popytowy, mamy rosnący wolumen podażowy. Na razie wciąż nie są to wartości, które nas jeszcze jakoś przerażają. Nie musimy wziąć pod uwagę to, że chwilowo strona podażowa przejęła pałeczkę przysłowiową, tak? Także uwaga na ten setup, bo po reteście, po pierwszym czy drugim teście, jeśli ten setup nam nie będzie wytrzymywał i będzie puszczał, będziemy rozważać kolejny setup na, uwaga, mierzeniu zewnętrznym, czyli wtedy, może to na chwilkę usunę mierzenie, żeby nam nie przeszkadzało, będziemy patrzeć na ten ostatni poziom wewnętrzny, czyli 161,8 zmierzenia, ojejku, nie tak chciałem, zmierzenia korekty Claytonowskiej, tak? W ten sposób to rozeznajemy. Dobra, i to by było tyle w tym setupie. Funt do dolara. Też widzę, że M30 będzie nam tu potrzebne. I też mamy układ harmoniczny wewnętrzny. Dobra.
I też mamy układ harmoniczny alternatywny. O, jednocześnie znowu układ w układzie. Ciekawie się nam to układa dzisiaj. Nanosimy sobie siatkę Fibonacciego na falę BC. O właśnie, już widzimy finał fali BC. I jednocześnie też, już kto z Was rozpoznaje, to się bardzo cieszę, już widzimy też również układ harmoniczny alternatywny, który za chwilkę pokażę. Na razie pokażę klasyczny układ wewnętrzny, czyli mamy X, A, B. Następnie jeszcze raz punkt B, punkt C i punkt D na ostatnim mierzeniu wewnętrznym, właśnie w klastrze Z 161,8. Jak ktoś ma już w miarę wyrobione oko, to też oczywiście zaobserwuje sobie drugi układ harmoniczny, który nam się tutaj pojawił, czyli układ harmoniczny alternatywny w tym przypadku, czyli mamy punkt X, A, B, następnie jeszcze raz punkt B, punkt C wybijający punkt A i punkt D właśnie na ostatnim mierzeniu wewnętrznym, czyli znowu dwa układy harmoniczne w jednym miejscu nam tu wychodzą. Także nie ma tutaj przypadków na tym rynku. Dobra, ostatnie dwa aktywa jeszcze tutaj mam. Silver, ale tu chyba wyjątkowo wejdę na wyższy interwał. Tak jest, tu będziemy mieć ewidentnie korektę pędzącą. Zaobserwujcie sobie cały ten zasięg korekty w ramach ruchu spadkowego. Tutaj też odnosimy sobie do obecnej sytuacji i to jest jedyny setup, który zostawiam na Silver, także będziemy retestować korektę pędzącą. Eurofrag. Tu mamy układ harmoniczny wewnętrzny najprawdopodobniej, z tego co widzę, jeśli się nie mylę. Dobra, złóżmy sobie siatkę Fibonacciego, chociaż trochę mocno nadbiliśmy. Powiem tak, mało techniczny ten układ. Mocno nadbite to 61,8. Dobra, nie będę się pchał pod coś, czego nie czuję do końca. Także odpalę sobie jeszcze niższy interwał i spróbuję coś z jeszcze niższego interwału wyjąć. Także biorę M15, nakładam siatkę Fibonacciego na ostatnią falę i też szukam układu i mam również układ. Czyli od dołka do szczytu nakładam siatkę Fibonacciego i mamy formację harmoniczną Leonardo. Na ten moment, na tym aktywie tylko i wyłącznie to jestem w stanie wskazać, bo chwilowo nic innego nie widzę, a nie będę czarował czegoś, czego za bardzo nie czuję. Dobra, także to pozostaje. Się nagadałem dzisiaj. Fund do dolara jednogodzinówka. Chyba właśnie już widzieliśmy. Przepraszam, dobrze, fund do dolara. M30, no to i M30 godzinówka pokazują nam praktycznie to samo. No, tu też mieliśmy układ harmoniczny wewnętrzny wypełniony i tu wypełniamy drugi układ harmoniczny. Prawdopodobnie za chwilę znowu zobaczymy reakcję podażową z tych rejonów. Na S&P z najniższej górki, następna na to, wychodzi chyba Deep Crab, przynajmniej u Ciebie, co już patrzę. S&P z tej niższej górki, Deep Crab Ci wychodzi. Jak Ci... o to chyba Ci chodzi, już wiem o co Ci chodzi. O to Ci chodzi prawdopodobnie. Dołóżmy 2, 6, 7. Tak, jest tu Deep Crab, jest, jak najbardziej. No, tylko mówię, znaczy tak, prawdopodobnie realizujemy ten setup, bo to, co ja wskazałem, jak najbardziej nie neguje Twojego setupu, ani Twój nie neguje mojego, tak? Więc jeden i drugi są zgodne ze sobą. Niemniej pamiętajmy, że właśnie bardzo często jest tak, że rynek najpierw zalicza pierwsze mierzenie zewnętrzne, a dopiero później wychodzi do ostatniego mierzenia zewnętrznego. Także mówię, i Twój setup, i mój jak najbardziej ok, ale gratuluję Ci dobrego oka, także jak najbardziej. Dow Jones, Marcin, dawno nie robiłem Dow Jones. Powinienem go tutaj mieć na liście. Nawet powiem szczerze, bardzo dawno nie robiłem. Dawno nikt nie chciał tego indeksu. Co nam się tutaj rysuje na Dow Jones? H4 może. Najpierw znajdźmy sobie odniesienie. Tak, dobra, już widać. Bardzo dobrze to jest widoczne. Mamy tutaj małe zagrożenie. Dlaczego mówię o zagrożeniu? Już Wam i na analizie z krypto, i teraz na analizie z rynków tradycyjnych już Wam pokazałem, jak działają ruchy trójfalowe, w jaki sposób układają się te setupy korekcyjne. Bardzo niebezpieczne setupy, jeśli nie rozumiemy ułożenia korekcyjnego, jeśli nie mamy, można powiedzieć, w małym palcu tych setupów korekcyjnych, to no jest to po prostu zagrożenie, które wtedy w rękach niedoświadczonego tradera po prostu się pojawia. I zwróćcie uwagę, już w okolicach tej formacji właśnie widzieliśmy formację, już w okolicach tego poziomu widzieliśmy formację świecową, która nas chwilowo zatrzymała. Sprawdźmy sobie z niższego interwału, jak wygląda tutaj wolumen, tak? Czy mamy szansę na to, żeby ten poziom wybić? Może jeszcze nawet zejdźmy sobie na niższy interwał, czyli na 30-godzinówkę i jak najbardziej pojawia nam się wolumen popytowy, widzimy, że on jest w tendencji rosnącej, więc potencjalnie do kolejnego co najmniej retestu, ewentualnie wybicia, może nam tutaj ten setup podejść. Więc gdyby była sytuacja, to jeszcze raz podkreślam, gdyby ten poziom był wybijany i niekoniecznie nam to neguje wszelkiego rodzaju setupy niekoniecznie neguje nam to setupy na
korekcie prostej, bo może nam się to wykonać na tak zwanym takim wydłużeniu, tak? Czyli wtedy rozeznajemy sobie falę A, falę B i falę C, w tym przypadku do tego miejsca. Więc te okolice, jak ty widzicie, to mierzenie FE161,8 jak najbardziej może być tutaj wtedy grane. Chyba że, i tutaj zaznaczę taką pułapkę, która też może się wykonać i wtedy ten ruch trójfalowy zostanie zanegowany, chyba że pojawi nam się kolejna korekta i ten setup na korekcie pędzącej zostanie tutaj albo zarespektowany, czyli powtórzymy zasięg korekty pędzącej lub go wybijemy, tak? To będzie negacja całego tego ruchu trójfalowego i to będzie oznaczało, że trzeba poszukać alternatywnego scenariusza. Także na ten moment pierwszy opór dokładnie znajduje się tutaj, jeśli będzie się nam utrzymywał wolumen popytowy, a zwróćcie uwagę na te dywergencje na wolumenie podażowym, która tutaj nam nastąpiła, no to jak najbardziej wtedy to wyjście górą do okolic 39,569 nastąpi. Dobra, się nagadałem. Dobra, słuchajcie, nie ma, widzę, że kolejnych propozycji. Także na dzień dzisiejszy koniec jest naszym tym spotkaniem analitycznym. Przypominam, w dniu jutrzejszym o godzinie 21 nasze szkolenie. Nie będę żadnego nowego elementu jutro dokładał. Tak, oczywiście zawsze jest zapis wideo, także za chwilkę Wam rzucę nagranie z tego spotkania. Także jutro nie będę dokładał żadnego nowego elementu, koncentrujemy się tylko i wyłącznie na tym, żeby te setupy, które już znacie, całą tę wiedzę, którą już znacie, żeby sobie ją uporządkować i dobrze przećwiczyć, bo w przyszłym tygodniu zaczniemy wiele nowych tematów, tematy takie związane z prowadzeniem pozycji, z hedżowaniem, zabezpieczaniem, z wolumenem skumulowanym i trochę tego nowego materiału będzie, tak? Także znowu, tak jak mówiłem wcześniej, dokładamy kolejne elementy do naszej układanki, ale pamiętajcie o to, żeby ćwiczyć, tak? Jeszcze raz mówię na koncie demo, tak? Także bierzemy pod uwagę to, że nie ryzykujemy prywatnych środków, tylko na ten moment to jest czas ćwiczeń, to nie jest czas ryzyka, to jest czas, gdzie powinniśmy po prostu skoncentrować się na tym, jak nam się rynek układa, a nie zastanawiać się, czy tracę, czy zyskuję. Także w ten sposób do tego podchodzimy. Dobra, się nagadałem dzisiaj. Dziękuję Wam pięknie, trzymajcie się i cześć.